Hello, moi ase Mohamla, eta sabo Hornbill TV Roundup News. PM Modi 27 projects laga foundation stones lagai dia piche te public rally address kurishe, tai laga parliamentary constituency Varanasi te. PM Modi pra opposition parties khan ke hit out kurishe aru kuishe tai khan laga dictionary te mafiavad aru parivarvad hi ase hoile bi moi khan sabka saath aru sabka vikas ke priority de. Etu tu PM Modi laga second visit ase 10 din te, tai itia December 13 te Kashi Vishwanath corridor inaugurate kuribole ahishe. उनके सिलेबस में क्या है, उनकी डिक्शनरी में क्या है, उनकी बोलचाल में क्या है, उनकी सोच में क्या है, आप सब जानते हैं। उनके सिलेबस में है माफियावाद, परिवारवाद। उनके सिलेबस में है घरों, जमीनों पर अवैध कब्जा। पहले की सरकारों के समय यूपी के लोगों को जो मिला और आज यूपी के लोगों को हमारी सरकार से जो मिल रहा है, उसका फर्क साफ है, उसका फर्क साफ है। Joa kali 5 baji nishina te Ura Villa Colony Dimapur te bishi dangor jui ekta olaishe. Hornbill TV pra bi etu laga ground report joa kali kurishe, hoile bi fire brigade department time pra statement napai kena thakia toh aji paishe. Etu ekla hi nohoi, hoile bi victims khan kunba tai khan laga grievances kobole mon thakia nishina tai khan bi aji Hornbill TV ke khota kurishe. Ahibi etu laga details sabo. Etu tu fire brigade laga galti pra hi iman cholishe, enika tu nokuribo lage. Fire fighting kura time te hoile bi public khan pra bi olop toh disturbance paise. Rati tu humabole bi jaga nai, tate bahar te, tate bisna lagai kena na boundary bhitor te bahar te humaise. Moikhan joa kali sam phane Ura Villa Colony etu supermarket osor te bishi dangor jui ekta olaishe. Aru moikhan etu jui toh jaine ground report kurina apni khan ke updates dishe. Hoile bi official statement tu pa nai, kile koile kali fire brigade khan tu bishi busy thaishe. To etu fire department ra moikhan official statement tu apni khan ke update kuribo koine koi thakia nishina. Aji moikhan etia yate fire department laga OC, officer in charge, Renben Tanglo de ase. To moikhan etu updates khan tu official statement tai la side ra lobo. To joa kali tu thik jui la incident tu kina hoise apni khan la knowledge la hisab hole? Kali sam te 5:05 PM enaka te ama khan fire call receive kurise. Fire call receive kura logo logo ama khan olai jaise. Hoile bi ama khan traffic jam bi thakise. Kali toh ene bi Wednesday bazar thakise. To enaka hoi kena gari khan bi bishi rush thakise. Thik timing te ama khan olabo napari kena traffic jam pra bi olop phasise. And then after that, moikhan Ura Villa Colony te ja toh, tate bi rasta khan olop chutu thakise. Etu pra bi ama khan olop diktar pai kena khushi jaise. To moikhan khushia toh jui toh bishi dangor olai thakise. Enaka hoi kena jui dangor ola opor te aro hawa bi bishi marise. Etu nimite etu time te gas cylinder bi duita tinta nishina phuti jaise. To gas cylinder phutia toh ek bar pra spread hoi jaise. Kile mane kali sam te hawa bi bishi mari thakise. To ghor toh exact number of household chola toh kobo napare. Hoile bi as etia report laga hisab te toh nearly 250 to 300 enaka household ghor choli kena ase. Aro kali ama khan fire fighting kura time te hoile bi public khan pra bi olop toh disturbance paise. Etu nimite moi request kuri ase public khan logote, ama khan fire fighting kura time te, kam kura time te toh ahi kena ama khan ke diktar nadi kena ama khan laga kam ki ase etu sapa para kuribo dise koile bishi khushi pabo koi kena apni khan logote etu bi request kuri ase ami. Ami khan ghor chulia tu iman tak nocholi bole thakishe, hoile bi fire brigade duita aha tu, ekta tu khali pani pukha nai, ekta tu pani pipe loa nai. Ahi kena iphale side kura piche te tinta wala ahishe. Hoile bi tinta wala bi, tinta wala tu nisa, itu pipe bi dhoribo napare kena enika hoa pra hi itu sob joli ja ase, joli ja la ase. Nohoile tu iman tak bi nojoli bole thaka laga ase. Itu tu fire brigade laga galti pra hi iman jolishe. Enika tu nokuribo lage. Aro ami khan enika kotha kura time te fire brigade laga department khan kunba pra ami khan tu apni khan karone ready kuri kena bohe. Kile iman tak tu rumors kura ase enika bi koishe. Hoile moikhan kali rati tu gari bi jolai dibo koi kena bishi jhamala ulaishe. Hoile bi itu bosti laga council khan pra iman tak nokuribi, tai khan bi mon kiba restless hua time te aha karne hi enika hoise. Etu pra enika tu nokuribi, ki kuribole pare tai khan bi kurise koise. Moi ja kali tu bazar te thakise na, hole aha tu deri hoise, ahi kena saise sob joli kena khotom hoise. Rati tu humabole bi jaga nai, tate bahar te, tate bisna lagai kena na boundary bhitor te bahar te humaise. Pani girise, pani bi sob blanket, etu khan kombol khan sob bhijise. Mohan etiya yate Ura Villa Colony la chairman logote ase, aru tahan bi aji kun kun la ghor julise, tahan ke relief di ase, bhat khan khila ase, blanket lagya khan ke hoile bi tahan di ase. To mohan details khan tai lo janibo. Etu age te thaka ration khan tu etu DMC pra chawal 50 bag, alu aru piyaz etu khan ani dise. Tar piche te hoile yate thaka tu hoile blanket khan bi ase aru alag alag kisim kisim etu ration khan bi ase, kapra khan etu sob tu hoile churches khan, organization alag alag, individual alag alag enika kuri kena etia tak tu bishi pai kena thaki ase. To yate ek Muslim khan la association ekta ase, to mohan tahan ke details janibo. Apni khan to ki la ase? Ami khan to etu Muslim community la ase. Ajikali ami khan to manu khan modot kora la ase. Ami khan banai kene sob manu colony manu Muslim hobi, Naga hobi na, sob mili kene ene kha sa la kiba banai dia la ase. Acha, to apni khan kiman tak tahan ke khilai ne jao? Hapta 10 din to khilabo paribo. Acha, nai. Aji rati khan hoile bi na? Fujur sam khilabo. 10 din, 10 din tak khilabo. To etu nishina mohan fire brigade department laga aru yate kun kun la ghor julise tahan la side ra bi duita side la hoile bi tahan la views to hunibo parise. Moi reporter ke Christian Yuke ho with camera person Johnson for Hornbill TV. Nagaland te tinta notun district banai kena 15 uthai dia piche te Thursday te Yimkhiung Tribal Council pra Chief Minister ke chithi likhi kena Shamator ADC headquarter ke uthai kena district headquarter banai dibole mangise. Aro state sorkar pra commitment dia nishina condition eku nathaki kena December 31 te nohoile bi etu laga age declare kuri dibi koi kena mangi ase. Council pra koise tai khan Indian Constitution te right to equality thaka laga hisab pra district mangi ase, kintu sorkar pra khun thaka cup hi dia koise. Council pra koise tai khan Chief Minister pra ki mangise etu dise aro tai laga cabinet colleagues aro senior party leaders khan laga age pra give and take commitment dia yad dilaise. Yimkhiung tribe laga community bachawole nimite larai kuri thakibole koi kena council pra sorkar tai khan dia time te demand fulfill na kurile ki laga rasta hoile bi uthabo koise. Dunia te sob manu Christmas manibole rukhia nishina Nagaland te bi Christmas karne manu khan nijor nijor laga kam aram kurina rukha dikhi pai ase. Etu opor Nagaland sorkar pra bi sorkar employees khan ke Christmas chuti di kena sorkar offices khan toh bon kurishe. Sorkar offices te restricted holidays manibole declare kuria nishina, sorkar offices khan bon kuri kena Christmas chuti aji December 23 pra shuru kuri kena 9 din general holidays to shuru hoishe sob sorkar employees khan nimite. Sorkar employees khan nimite Christmas general holidays to December 23 pra December 31st tak ase. Etu hisab te sob government offices khan to bon hoi kena thakia dikhi pai ase. Etu opor te state sorkar pra Negotiable Instrument Act 1881, Act 26 niche te sob bank aro financial institutions khan ke aji Thursday din te chuti dishe. To etia moikhan dikha nisna alag alag offices, government offices khan Dimapur te aro yate Chumukedima te bi etu Christmas aro New Year Eve nimite aji pra etu office khan bon kuri kena etu taikhan New Year piche te khulibo koina moikhan jani paise. Etu ase aji la ground report, moi Adonai Hare with camera person Pankaj Gurung for Hornbill TV, Dimapur. Manipur te election officer laga office pra Thursday te marathon competition organize kurishe. Imphal East District Sweep campaign laga part te Run for Democracy laga theme chulai kena. Etu event pra voters khan laga rights aro voting kuria laga importance dikhabole organize kurishe. District Election Officer K Diana Devi pra media persons khan ke kuishe, assembly election laga age te election office pra activities kunba organize kuri ase, public khan ke awareness anibole nimite. Tai kuishe, Run for Democracy pra state te thaka jawan manu khan laga mojo te basic democracy janai dibo. Marathon ke District Election Officer, DC pra flag off kuri dishe, DC office complex pra, aro 100 laga opor electors participate kurishe. Tate Superintendent of Police, Additional Superintendent of Police, SDPO aro alag police officials khan bi thakishe. Imphal East District-ꯅ District Election Officer-ꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ District Election Officer-ꯒꯤ office-ꯅ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ Run for Democracy Marathon ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ part of the SVEEP activity, Systemic Voters Electoral and Education Electoral Participation-ꯒꯤ activity ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ promote ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ voter-ꯒꯤ awareness promote ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ethical voting, then peacefully conduct ꯇꯧꯕ election ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ voting-ꯒꯤ ethos ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ promote ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯖꯕ marathon-ꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ voter assembly 10ꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ booth level officers-ꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ wide publicity ꯇꯧꯖꯔꯒ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ, ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ, then ꯑꯍꯟ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯒ participant ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ꯫ Ludhiana Court Complex explosion hua de duijon manu murishe aro tinjon jokhom paishe. Report hisab te blast to court building laga second floor bathroom pra hoishe. Explosion to bishi kara thakishe aro manu kunba building bitor te thakia khan ke bishi bia pra jokhom kuri dia. Security forces khan pra jaga sapha kuri di ase aro suspicious person khan ke bisaribole operation jai ase. Narendra ਆਦੀ advocate Ludhiana district bar 'ਚ। ਅੱਜ ਬੜੀ ਮੰਦਭਾਗੀ ਘਟਨਾ ਆ। ਅੱਜ ਕੋਈ bomb blast ਹੋਇਆ ਆ। ਮੈਂ ਖੁਦ ਇੱਕ ਡੈੱਡ ਬੋਡੀ ਦੇਖ ਆਇਆ ਆ, ਡੈੱਡ ਬੋਡੀ ਅੰਦਰ ਪਈ ਆ। ਹੁਣ ਡੈੱਡ ਬੋਡੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿਸੇ ਵਕੀਲ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਅਦਾਲਤ ਦਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਤਰੀਕ ਭੁਗਤਣਾ ਹੈ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆ। ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਆ। ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਨੁਕਸਾਨ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਲਾਸ਼ਾਂ ਜਾਂ ਕਿੰਨੇ ਹਲੇ ਇੱਕ ਲਾਸ਼ ਮੈਂ ਦੇਖ ਕੇ ਆਇਆ। ਕਿੰਨੇ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਜ਼ਖਮੀ ਆ ਜੀ? ਜ਼ਖਮੀ ਚਾਰ ਪੰਜ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਵਕੀਲ ਸਾਹਿਬਾਨ ਆਰ ਐਸ ਮੰਡ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ, ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਮੇਰੀ ਅਦਾਲਤਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਆ, ਸਖਤੀ ਕਰੋ, ਜਣਾ ਖਣਾ ਨਾ ਐਂਟਰ ਹੋਣ ਦਿਓ। ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬੜਾ ਖਰਾਬ ਹੈ। Opposition khan pra awaz uthai thaka bill toh Karnataka Assembly pra aji Thursday din te controversial anti-conversion bill toh pass kuri dishe. Protection of Right to Freedom of Religion Bill 2021 laga under te Minister Ashwatha Narayana pra koishe etu bill toh rukhi thaka bill ase, kodi etu bill pra society te shanti anibo. के साथ जहां जरूरत नहीं थी, वहां से एक्सप्रेसवे मोड़ करके लाए। इसके अलावा इनके लोगों ने वहां सस्ते में किसानों से जमीनें खरीद ली। 10 रुपये की, उसका 10 गुना, 15 गुना जमीन हुआ, इन्होंने किया। तो जहां तक अयोध्या की बात, इसमें घपला नहीं है। वो जो आया है कि किस अधिकारी ने क्या जमीन खरीद लिया, किस आदमी ने खरीद लिया, किस अफसर ने, जो भी खरीदा, योगी सरकार ने उसमें ऑर्डर किया, जिसमें सरकार की अपनी कोई भूमिका नहीं है। और जो उसमें दोषी पाएगा, वो दोषी सरकार, ये योगी सरकार उसको छोड़ने वाली नहीं है। कार्रवाई होगी। और फिर कहता हूँ, प्रियंका गांधी को बोलने का कोई हक नहीं है। राम मंदिर पर जिनको पार्टी उसका अस्तित्व ही अस्वीकार करती थी। Sri Lanka Navy khan pra 68 Indian fishermen khan ke dhuri kena thakia toh release kuri dibi koi kena Tamil fishermen khan Rameshwaram te hunger strike jaise. Chief Minister Arvind Kejriwal para aji koise Delhi government toh ready prepare ase 1 lakh COVID-19 cases hua te handle kuribole aro 3 lakh COVID test hodai kuribole laga capacity banai kena ase koise. Official khan logo high level meeting thakia piche te tai press conference address kuria homoi te koise manu khan ke ghor te buhibi aro hospital te rush nokuribi koi kena janai dise. Wave आई थी, अप्रैल के महीने में जो wave आई थी, उसमें 26-27 हज़ार cases daily maximum तक गए थे, सबसे ज़्यादा से ज़्यादा जब हुई थी। इस बार हमने अपनी तैयारी की है, 1 लाख cases per day अगर होते हैं तो उसके लिए भी हम पूरा, हमने तैयारी उसके हिसाब से की है। चूँकि ये माइल्ड है बहुत ज़्यादा, तो हमारा पूरा एफर्ट ये रहेगा, हम जनता से अपील बार बार ये करेंगे कि आप अपने घर पे रहिए, अस्पताल में मत भागिएगा जब तक कि आपके सिम्टम्स थोड़े वो नहीं होते। तो अगर माइल्ड सिम्टम्स हैं तो आपको हम कोशिश करेंगे आपके घर पे ही, आपके घर के कंफर्ट में आपका इलाज हो। तो हमारा जो पूरा होम आइसोलेशन का मॉड्यूल है, उसको हम बहुत स्ट्रॉन्ग बना रहे हैं। Delhi Police pra duijon manu ke fake website khuli kena use kura karne dhuri kena ase. Central Delhi laga Deputy Commissioner of Police Shweta Chauhan pra koa toh tai duijon toh fake website voteridcard.ebh nam pra khuli kena manu logote voter ID cards bodli kuri dibo koi kena poisa loise aro polaise, hoilebi Central Delhi Police pra arrest kuri kena ase koise. Bharat सेवा.in के नाम से। ये वेबसाइट उन्होंने ऐसे बनाई थी, वो नए voter ID card बनाने के लिए एक सरकारी वेबसाइट की तरह का नाम इन्होंने चूज़ किया था और इसमें लोगों को धोखाधड़ी से चीट किया गया। लोगों से एक फीस चार्ज की गई, जो कि नॉर्मली वेबसाइट में फ्री होती है। तो इन्होंने हर व्यक्ति से 650 रुपये चार्ज किए और voter ID card बनाने के लिए या फिर voter I card में चेंजेस करने के लिए और पूरे इंडिया में इस वेबसाइट को फ्लोट किया और इस तरह इन्होंने बहुत लोगों को धोखा दिया। ये दो लोग हैं, इन्होंने ये नकली सी वेबसाइट बनाई, फेक वेबसाइट है ये, और इसका नाम ऐसा चुन के रखा जो कि ये लगे कि वो कोई इंस्टीट्यूशन की या गवर्नमेंट की वेबसाइट है। इस वेबसाइट को इन्होंने गूगल ऐड के थ्रू प्रमोट भी किया। तो जब भी आपने voter I card के लिए जब सर्च किया गया तो ये वेबसाइट सबसे ऊपर उसमें दिखाई देती थी, पॉप अप होती थी। तो इस पे लोगों को लगा कि ये एक सरकारी वेबसाइट है। सरकारी वेबसाइट पे नॉर्मली फ्री में होता है, लेकिन इसमें इन्होंने लोगों को चार्ज किया रेजर पे के थ्रू। ये पैसा इन्होंने अपने अकाउंट्स में डलवाया और फिर पैसे को लेकर भाग गए। Uttarakhand laga Chief Minister Pushkar Singh Dhami pra senior Congress leader Harish Rawat laga cryptic tweet kuri tai pra nijor party laga leadership opor te dishe. Etu te Dhami koishe ki Congress pra Harish Rawat toh party te eku kam nai koi kena accept kurishe koi kena. Harish Rawat जी को उन्होंने मान लिया है कि अब हरीश रावत जी जो है कांग्रेस के किसी काम के नहीं हैं, इसलिए वो बार बार हाईकमान से कह रहे हैं। और उसमें जिस प्रकार की गुटबाजी है, उत्तराखंड की जनता को भी दिख रहा है कि एक तरफ हरीश रावत जी हैं, दूसरी तरफ प्रीतम सिंह जी हैं, तीसरी तरफ देवेंद्र यादव जी हैं। पता नहीं कितने गिरोह और कितने गुट बट रहे हैं, पता ही नहीं है कौन क्या कर रहा है वहाँ। आपने कहा कि डूबता जहाज है कांग्रेस और हाँ, निश्चित रूप से कांग्रेस देखिए डूबता हुआ जहाज है। पिछले 60 सालों में कांग्रेस ने जो देश के अंदर किया है और पिछले 7 वर्षों में जिस प्रकार से मोदी जी ने देश के उत्थान के लिए काम किया है, यहाँ की संस्कृति को आगे बढ़ाने के लिए, यहाँ के धार्मिक स्थलों को आगे बढ़ाने के लिए, देश के विकास में, गरीबों के उत्थान के लिए, आम आदमी, सामान्य आदमी के लिए जो काम किया है, वो कभी हो नहीं सकता था जो आज हो रहा है। Wokha te Senior Noble Clan pra organize kuria Winter Cricket Challenge laga 26th edition toh Wednesday din te shuru kurishe. Public ground pra opening ceremony loi kena WCC tai khan laga 25 saal pura kuri dishe. Aro etu tournament toh Nagaland laga sobse purana aro khili thaka local tournament ase koi kena jani pai. Etu saal 21 teams register kuri kena ase. Green Cover Drive laga team cholai kena organizers khan pra etu saal plant sapling bi champion cricketers khan ke dibole ase, climate change laga opor awareness dibole. Opening ceremony laga chief guest Libemo Chami, YRO, DSO in charge aro District Sports Council laga member secretary pra tai laga speech te acknowledge kurishe ki Wokha district pra bishi bhal khilari kunba produce kurishe, kun khan first class domestic cricketing trophies, Ranji Trophy nishina khan te khili ase. Team speaker Lansothong Shitiri pra organizers khan game laga opor jai kena manu khan ke environment karne awareness dia te khushi janaishe. Today I stand in excitement as we gather here as participants, as athletes, as supporters in the 26th Winter Cricket Challenge, a tournament that has, over the years, carved out a name for itself. And as excited as I am for the matches, I am equally proud for the theme for this year, that is Green Cover Drive. What an apt theme, a need of the hour indeed. I would like to extend my sincerest appreciation to the Senior Noble Clan for this noteworthy initiative. Thank you for going beyond the lovely game of cricket to sensitize people about our environment. Cricket is a game, we know, that uses natural resources in a very active Uttarakhand laga former Chief Minister Harish Rawat laga cryptic tweet laga jhamala toh tai laga advisor Surendra Agarwal pra statement te BJP ke slam kurishe. Harish Rawat aro INC members majo te differences khan bunai di ase koi kena. ED है, CBI है, क्या पता किसको क्या डर दिखाया हो, हमारे किसी साथी को किस मोह जाल में फंसाया हो, उसको क्या लालच दिया हो। जो लोग एक विधायक होने के बावजूद सरकार बना लेते हो कहीं पे, वो तो कोई भी हथकंडे अपना सकते हैं। हो सकता है कि हमारे प्रभारी महोदय को मिसगाइड कर कर कोई ऐसा काम करा लिया हो। तो इसलिए हम तो हाईकमान से मांग करते हैं, वो संज्ञान लें और जिन लोगों को कोऑर्डिनेट करने की जिम्मेदारी दी गई है, जिनको पंचायत करने की जिम्मेदारी दी गई है, वो पंचायत करें, वो स्वयं पार्टी बनते हुए ना दिखें, क्योंकि कांग्रेस के आम कार्यकर्ता के मन में ये धारणा व्याप्त हो रही है कि हरीश रावत जी को मुख्यमंत्री बनने से रोकने के लिए जो भाजपा की साजिश है, उसका हिस्सा हमारे कुछ बड़े नेता बनने जा रहे हैं। उस साजिश का संज्ञान हाईकमान को लेना चाहिए। Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami Prime Minister ahi karne etu laga state preparation review kuribole jaise. PM Narendra Modi tu December 30 te rally thakibole ase. CM para koise last time PM Modi Uttarakhand te ahia tu 1 lakh crore laga development programs aro 18,000 crore laga scheme bi announce kurishe koi kena janai dishe. तैयारियां बहुत जोर शोर से चल रही हैं और परफेक्ट तरीके से माननीय प्रधानमंत्री जी का जो कार्यक्रम होना है, उसको लेकर समूचे मैदान की व्यवस्था, आने जाने की व्यवस्थाएं, सब व्यवस्थाएं वहाँ पर हो गई हैं और जो व्यवस्थाएं अभी होनी हैं, वो सब हो रही हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी को लेकर, उनके आगमन को लेकर सभी लोगों में बहुत उत्साह है। माननीय प्रधानमंत्री जी पिछली बार आए थे तो 18,000 करोड़ की योजनाओं का उन्होंने लोकार्पण और शिलान्यास किया था। कुल मिलाकर पिछले 5 वर्षों में उत्तराखंड के लिए केंद्र सरकार ने माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में 1 लाख करोड़ की योजनाओं की यहाँ पर स्वीकृति प्रदान हुई है। हल्द्वानी में भी हज़ारों करोड़ की योजनाओं का उस दिन लोकार्पण और शिलान्यास होने वाला है, क्योंकि माननीय प्रधानमंत्री जी का उत्तराखंड के साथ एक विशेष प्रकार का लगाव है। यहाँ के लोगों का भी उनसे बहुत स्नेह है, यहाँ के लोग बहुत भरोसा प्रधानमंत्री जी पर करते हैं, इसलिए उनके आगमन को लेकर एक उत्साह है। और हमने भी सभी से आह्वान किया है कि माननीय प्रधानमंत्री जी के इस आगमन पर सभी लोग हल्द्वानी आएँ। Punjab Chief Minister Charanjit Singh Channi pra aji December 23 din te hospital te Ludhiana court blast te jokhom hua khan ke log paishe. Deputy CM Sukhjinder Singh Randhawa para bi victims khan logo log paishe. Victims khan logo log pa piche te media khan logo khota kuri homoi Channi pra koishe investigation jai ase. Channi pra aro koishe kunba manu Punjab te dikdari dibole koshish kuri ase koishe. ਲੁਧਿਆਣੇ 'ਚ ਇੱਕ blast ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਮੀਟਿੰਗ ਨੂੰ ਛੇਤੀ ਸਮੇਟ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਲੁਧਿਆਣੇ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਮੌਕੇ ਤੇ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲਵਾਂਗਾ। ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨੇੜੇ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੁਝ ਦੇਸ਼ ਵਿਰੋਧੀ, ਸੂਬਾ ਵਿਰੋਧੀ ਤਾਕਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਘਿਨਾਉਣੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਸੁਚੇਤ ਹੈ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁਚੇਤ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਬੇਅਦਬੀ ਦੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਨਹੀਂ ਸਫਲ ਹੋਏ। ਹੁਣ ਇਹ ਬਲਾਸਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਕੁਝ ਏਜੰਸੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। National capital te air quality bishi bia ase. SEATOM of Air Quality and Weather Forecasting and Research para koa toh Delhi laga overall air quality index toh 387 te record kurishe. Pollution की स्थिति तो मतलब शाम से तो बढ़िया ही है। सुबह के टाइम अपने फ्रेश माहौल है, व्हीकल वगैरह भी कम चलते हैं, उससे पॉल्यूशन भी कम होता है। इस चक्कर से सुबह का टाइम बढ़िया है। अच्छा, शाम से पूछा तो दिक्कत क्या होती है पॉल्यूशन से आपको? क्या थोड़ी बहुत, अब ज़्यादा शाम के टाइम तो थोड़ी बहुत आँख वाँख में भी दिक्कत होती है, थोड़ी मतलब ब्रीथिंग वगैरह में भी थोड़ी बहुत हल्की फुल्की। हमें तो मतलब हम तो वैसे यंग है, हमें तो ज़्यादा दिक्कत नहीं रहती, जो बड़े हैं उन्हें दिक्कत रहती है ज़्यादा तो। रीज़न क्या मानते हैं पॉल्यूशन का? रीज़न का एक तो व्हीकल्स वगैरह हो गए और बाकी जो मतलब पंजाब वगैरह में वो जलती हैं, वो हो गया। Rising People's Party pra Thursday te Nagaland Legislative Assembly laga special session December 20 te lua toh Oting te jan ja manu khan laga memories ke chutu kuri dia kuishe. NLA de five point resolution adopt kuria de RPP pra point number 2 kuri House pra appropriate authority logode apology mangishe. Etu toh mon ada hoikena insensitive, meek aro bishi bia ase kuishe. Etu resolution toh khali nijor ke nicha kuria ekla nohoikena etu homoi karne insensitive thaka kuishe. RPP pra Congress President K Therie pra koa nishina etia laga mamla toh apology nohoikena insaf ase koa toh manishe. Party pra aro hudishe etu appropriate authority toh kun ke koi ase? NLA toh manu khan laga awaz ase aro enika homoi te tai khan jor pra khota kuri lage. Kintu leaders khan uneasy pra khota chola khan dikhi ase ki tai khan nijor laga khushi hi bachawole kuri ase. RPP pra kuishe point 2 pra alag points sob ke cancel kuri dishe aro etu nimite special session toh meaningless kuri dishe. NLA pra ekta sitting judge logode judicial inquiry nakuria karne bi dangor mistake kuria kuishe. Aro party pra sorkar ke SIT laga interim report toh public ke dikhawole lagia bi kuishe. Etu thakishe roundup news, sai thakibi Hornbill TV.